Da ni yma heddiw yn Llanfair PG i ddathlu llwyddiant ar ein prosiect band-eang ffibr optic. Oherwydd ein llwyddiant, mae dros 1,300 o dai yn mynd i gael cysylltiad i'r tŷ neu busnes. Felly, sut mae'r cynllun hwn yn gweithio? Wel, mae'r Deyrnas Unedig wedi neilltuo 5 biliwn o bunnoedd a elwyr yn gronfa leflu fyny, mwyn sicrhau fod pawb yn cael yr un cyfleoedd. Ystyried fod cysylltiad band-eang cyflym yn hanfodol ar gyfer cyfle cyfaltal, ond rhaid i'r ardaloedd sy'n dioddef o gyflymderau araf dangos galw ddigonol. Dyna lle mae'r cynllun telepau gigabit yn dod i mewn. Trwy addo telepau, gall breselwyr a busnesau gyfrannu at gost adeiladu'r selwaith, sydd hefyd yn dangos ei diddordeb. Mae gan bob tŷ taleb 1,500 a bob busnes 2,000. Pan fydd ddigon o addewon wedi'u cyfrestru, gellir adeiladu'r selwaith heb unrhyw gost i breswylwyr. Does dim angen i bawb addo eu taleb, ond digon i talem y gost, o fydd pawb yn cael y gwasanaeth newydd. Y cyfan maen nhw'n addo yn gyfnewid yw cymryd y gwasanaeth newydd ar ôl ei adeiladu. Gellir creu cynlluniau fel hyn mewn nifer o ardaloedd mawr a bychan yng Ngwynedd a Môn. I wirio os yw'ch cod post chi yn gymwys, cliciwch ar y ddolyn gyntaf, neu ddarganfod mwy o wybodaeth, cliciwch ar yr ail.